Hati nyowe Bakamuhingirayo Kempama akamuhayo. Abaishiki mwete omwe okuba kushwerwa kumuhingira mushinyoka obu bamushaba akanabe ntariho. Ebi byona bibaireho bwanyima y'omushaija orikumanywa nka Kempama Julius kandi nawe omutuura w'omuri Teete Mbare Bukanga, omuhara owaagizire ngu bakamutoroboza akiri muto aha myaka 16 akazaara omwana bwanyima y'esande emwe akafa nikwo kugyezaho kutwara omutumbi gw'omwana omu ka y'abaamutwekire nikwo bakagwanga ngu we omwana ni mukuru amezire n'amaino. N'okugira ngu omwana yaanaafa aha izooba eryo kandi ku bagiire kumuziika yaafa naazaarwa ku bagiire kureeba bashanga akuzire tugiire kureeba omutumbi. Na na mukwe we yaayanga tinkaziika mwana mukuru kandi owangye yaafa naakora ki? Naazaarwa. Na bwanyima Pooriisi ya Mbale ekakwata ishe w'omuki yaamuta omu kihome eizooba ry'Orwamukaaga etakabandize kuhurikiza mbaju zombi ekiizire kureetaho akaimukyero beitu na bwanyima nikwo kumurekura eizooba rya Sande. Tukagwa so kandi esimu y'omukade ogwo ekabura bagiiba, esimu bakagiiba. Omwana ngugwo abashaho tibaine ababaire bamwine omu theatre kumara eshaaha 12 ari aha oxygen. Bashaija mwe nimwenda omuntu akore ki? Aba na bwanyima bagizireho orukiiko na Pooriisi beitu nyakutoroboza ahungire yaagyenda. Aha irwariro. Hati ku tuherize ku baizire kubasiibura omwana ekigyendererwa ky'okwija n'ekipande tukakibaheereza ky'omwana ky'okugyemesa. Wareeba hati aho niho tubaire twine obuhame mbwenu ku bakugira ngu ekipande tukibaheereze. Discharge, discharge form bagituha twakofaninga ngu omwana akazaribwa Mbarara Referral Hospital kwonka aija yafa bwanyima. Kwonka eki muzeeyi ataramanyire nanga eki batarakonekita na muzeeyi ngu omwana akaba yafiire kwonka twabagambira twagambira ishe kwonka omwana akafa akaza kwonka niyo confusion. Na bwanyima tugumiizemu aha rufu obwe twebembirwe Pooriisi ya Mbale ebaire ekuriirwe OC wa Mbale Police Station IP David Mwebesa nikwo kutebenkanisa embeera nikwo kureeta omutumbi gw'omwana aha rufu bakaziika. Tubaase kwejunisa gye emigisha y'ebirungi ebi waatuhaire omu nsi omu. So ebintu ebi okwija police kwija mukira ngu police kwija kandi okwongyera amaganya abantu abafeerwa. Kwonka nka nka function function za police nanga emirimo ya police n'okuta enteeka omu omu bantu. Hagira problem eyabaho abantu nibabirukirira. Kwonka na bwanyima omu kugamba kwa Chairman LC1 w'ekyaro eki, ayomesereize nyina w'omutsigazi owaatorobwize ngu niwe kareeta buzibu kandi nyina w'omutsigazi n'orufu arutsigire omu mbuga yaaza kweshereka. Bagira ngu omuntu ku akuzaarwa omu irwariro bamuha ebara kandi nawe yaafeeramu nabwo nibamuha ebara y'okushohoza ki? Abo n'abapooriisi mbwenu omuri ebyo muteho encwamu nakyo kyakora ki? Nakyo kyabura. Ahabwa TV West ndi Evans Taremwa omuri Bukanga Isingiro. Akasimbura yaasabira orwo rurembo.